確かに。これは俺も見たことがない。でもさ、移動サポート機能。これは GGO の戦術が変わる武器だぞ。あんた、俺にこの武器を売らないか。エギル、初心者相手にぼったくったら許さないわよ。そもそも値段がつけられないくらいレアな武器。それはまあ、友達価格っていうやつ、ね。Sorry, as a merchant, I just can't help myself. But you really do have some amazing luck. 本当にあなたは、ちょっと昔から運はいい方よね、あんた。ねえねえ、クレハはスコードロン入ってるの？ううん、私は基本ソロ。狩りのために加入することはあるけど。もしよかったらお友達になりませんか？賛成。私たちグロッケンにホームを借りていて、みんなでお茶したりおしゃべりしたりしてるから、いつで歓迎するわ。ありがとう、すごく嬉しい。最近は結構増えたけど、女の子の男の人ばかりのスコードロンも多いみたいですね。そうなの、マスコット扱いされるのも嫌だから、特定のスコードロンには所属。クレアの気持ち私もわかる気がする。うん、私も同じ。何よりちゃんと自分自身の力でと、しっかり目標を持っているんだね。応援するよ。うん、私もお手伝いできることがあったら。みんなありがとう。だからこうやってみんなと知り合えただけで十分幸せというか、うわなんか今日はとっても楽しかった。おい、ちょっと。You're gonna talk to me about. I ain't giving you nothing I ain't got. And I ain't giving you anything I do have. So, you. That's how I feel.急にパーティーに誘って悪かったかな。想像しくてびっくりしただろ。口が悪いのもいるけど、みんな気のいい連中だし頼りになる。今度改めてちゃんと紹介。君ってさ、ソロタイプだろ。そりゃ昔の俺みたいなフレンドゼロとは違うだろうけど、君がアファシスをかばった理由を聞いたとき、妙な親近感が湧いたというか。俺はどちらかというと効率重視タイプだし、普段は理屈で物事を考える方なんだけどさ、それでも考える前に体が動くってあるよな。そう、君もそんなところがあるように見えたんだ。うん、きっと君にとって、って全部俺の勝手な考えだけどね。外れていたらごめん。それならいいけど、ゲーム初日からそんな大切なものに巡り合えるなんて、君は本当にラッキーだな。I just seen something funny. I had to watch it.一つ聞きたいんだけど、いいかな。仮想と現実の差は何だと思う？世間では仮想、VR 空間はまがいものだっていう人もいる。俺はそうは思わない。だって俺たちは今、ここで生きているんだ。この広い世界を自分の力でどこまでも行く。ワクワクしないか？だろ？やっぱり君は俺と同じタイプの人種だ。ようこそ仮想世界へ。Yes, signed a contract with the devil. I don't need your handshake. Smack his hand away. No. Skip event. Yes. We don't want to see that.I ain't trying to get sued. Yeah, let me skip that.
Master, お帰りなさい。 What is this place? What are you doing here? ここはマスターの部屋で、私はマスターのアファシスです。 だからこの部屋に私がいるのは当然です。 It's a shame I had to skip that. I'm pretty sure that intro was going to be dope, but I couldn't risk dealing with like, copyright claims and things like that. So it's a reason why I did that. Why is there another word? とにかく、私はとても利口なサポート AI であり、完全無欠の金庫の。そういえば、チュートリアルはまだしていませんでしたね。しっかりクレジットやアイテムの管理、部屋の掃除から友達の少ないマスターの話し相手まで何でも頑張ります。何か聞きたいことはありますか？Open fields and intricate dungeons. As you become more famous among your fellow players, opportunities will open up and the scope of what you can do in the game will expand. With fierce enemies behind every corner and rare weapons and items just waiting to be found, the world of adventure awaits you once you step out of the hub. The SBC Glocken. The latest and biggest update into GGO so far.It's called Gold Rush. With it come new places to explore, a new bounty ranking system, and more, making GGO an even richer VR MMO world than ever. A mysterious spaceship has also appeared in the game as a result of the update, with players competing to be the first to get inside and clear it. Doing so, however, will likely use.The Arthur System Unit, new support AIs who are supposedly closely connected to the ship. Okay, ARSIS is an abbreviation for Artificial Financial Advisor System. So, as you can guess, Arthur units are AIs that are primarily designed to assist players with their finances and item management. Highly capable, they can do everything from invest money to daily shopping as well as fight in all the name of supporting their masters while you possess a Type X Alpha system and exceptionally rare variety. Many other players use Type A units, which are available to rent in GGO. Using the private terminal in your own blocking, you can customize the look of your avatar as well as your art. Okay, the gender can go on. I mean, hey, that's fine.覚えなければいけないことはまだまだ。出かける前には準備を万全にしましょう。あ、街の中は安全です。他者を攻撃でき、まあどんな場所でも私がいれば安心です。敵が出てもズキューンバキューン。さあ、カスタマイズポイントを使って。ステータスは戦いだけではありません。強、まずはおかしいのです。マスター、私では自己解決できません。今すぐ対策。異常事態です。ミサイルを射出したり、お金を増やしたり、爆笑ジョークを披露するスキルが。あ、原因が分かりました。マスターがヘナチョコなせいです。私は正常、全く問題なし。マスターがヘナチョコなのはただの事実。アファシスはサポート AI なので、使用者であるマスターから。マスターが強くなれば私も強くなれます。では、You and your Arthur system are capable of equipping weapons and accessories. Weapons and accessories are particularly special in that they contain special effects that will be conferred when they are equipped. As such, it's a good idea to equip items that have such effects as you come across them. However, you can't change equipment if you're currently.Holding weapon. If you need to switch something out on the field, put away your weapon first, then you can make changes. Leveling up 6 stat types: strength, vitality, intelligence, agility, dexterity, and luck. Need CP. Stat growth. Whenever you level up, you earn customization points that can be freely spent on strengthening 6 different. Okay.
upgrading your stance isn't important just to enhance your base parameters, but it's needed in order to meet the requirements for learning various skills. The offer system also adds its own CPU when it levels up, so which can be used to strengthen it in a similar manner. Skills and such abilities such as item box. This store safekeeping can be found in the home. Okay, damn. Okay. Alright. Eventually you get so tired of these tutorials. I didn't play so many RPGs in my life, dude. The one thing I hate the most is the fact that they talk so much. But I know they gotta explain the game. That's why I don't trip. This is weird. Wait, what else do I have? It's not going nowhere. We're good. Figure I can make him look a little bit more buff, but it's not gonna work. It's not gonna work. それでは始めますね。合わせにしますか？Skills are. Do you have any skills? So a sniper. How many points do I have? Touches the team.
was at the door. メールが来ました。メニューを開いてメールを選択してください。What I tell you, every time I get ready to record, it gets noisy. They live at another house. What? SBC クロッケンですか。I wonder what happened to the outfits and everything. I don't know, I guess I have to just use it later. Check on my recordings real quick.遅いじゃない、私を待たすなんていい度胸ね。ほらさっさと行くわよ。 GGO の設定は知ってる？この世界ではね、遥か昔にここ SBC グロッケンは大型宇宙戦艦を使って作られたんだって。そんな設定だから武器や防具はお店でも買えるけど、強力なレア武器のほとんどはドロップ品やクエストの報酬よ。There we go. At least you can still hear me. 攻略情報は攻略サイトでまとめられているけど、最新のネタはやっぱり街で集めないと。今日は私がいるからいいけど、ちゃんと道を覚えてよ。おい、あんたの連れているそれってアファシスだろ。私はタイプ X です。マスターからお金は取る。うえ、
俺タイプ X なんて初めて見たぜ。タイプ X ってマジかよ。超高性能 AI って噂だけど。その通りです。私はとても利己。マジすげえ。いいな。どうやって入手したんだ。ちょっといいですか。そのアワシスタイプ X ですよね。それタイプ X なら30メガクレジットを出すという方がいるんですよ。30メガクレジット？日本ダメです。私はマスターのものなのです。そうですよね、マスター。 Yeah, I don't know. Let's hear another offer. Nah, I can't sell this. 当然の結論です、マスター。残念です。もしその気になったら。ここはいっつもワイワイ賑やかなの。情報を集めるにはいいっす。なんで GGO ってこんなに男臭いんだろう。これでも最初の頃と比べたら女性プレイヤーが随分増えたらしいけど。ここがショップターミナル。品揃えはまあまあ。初心者に必要なものは揃っているわね。ちょっと私消耗品を買ってくるから、とりあえず自由に見て回ってて。購入に迷ったら私に相談してください。マスターに現実を見せてあげます。ステータスに合わない武器は使えないし、予算管理は大事です。君たち買い物？ NPC ショップでは大したもの買えないよ。俺レアアイテムをいくつか持っててさ。いい人ですね。あれ、いやいや。で、所持。やめときな。半端な知識じゃ騙される。失礼な。私の知識は完璧です。おじさん。おじさん。しかもその2かよ。自身プレイヤー同士、情報で勝負するのは全くありだ。だけどよ。ニュービーは所持金巻き上げられちゃお手上げだ。せっかく銃好きが集まった、はあ、バザルト・ジョーさんに見つかったのが運の尽きか。諦めて撤退するよ、今回は。今回は？お前も食えねえやつだな。なんかあった？まさかプレイヤー間で売買してないよね。信頼できる相手以外とやると痛い目に遭うわよ。危うく騙されるところでした。そこの親切なおじさん、その2？おいおい、まだおじさんかよ。俺様にはバザルト・ジョー。お前さんたちがあまりにものんきな雰囲気だったからよ、ついおせっかい焼いちまった。だっておかしいです。銃が好きな人に悪いやつはいないはずなのです。お、いいこと言うね。まったく同感だぜ。確かに銃好きに悪いやつはいねえ。あのプレイヤーもがめつい商売をしているだけで。だが剣使いはダメだ。しかも女の子に取り囲まれている剣使いは最悪だね。あった、喋りすぎちまったぜ。男の世間話ほどダサいものはねえ。じゃあな、あばよ。助けてもらってよかったね、姉ちゃん。あのバザルト・ジョーって名前、GGO らしいガンマンさんでした。
顔はおじさんだけどいい。そうね、 GGO プレイヤーらしいというか。Just being called Mr. means something bad. Oh, it's the sale, man.Yo, I wanted to get that other outfit. I don't know if I got it or not. I think it was like a legendary outfit too. I don't know if this is the one. I don't know, they said it was like a...Stuff I'm looking for. その通りです。Affects damage dealt by critical attacks into weak spots. The accuracy of the bullet cycle gadget power of weapon. その通りです。I guess we'll get the other outfits later. Yeah, 久しぶりだね。と言っても再会を懐かしく覚えていてくれたんだ。でもさん付けなんてしなくていい。僕が呼び捨てにすると勘違いしちゃう女の子が多くて。
それでさ、君に、君はどうして NPC のアファシスを助けようとしたんだい？この前の大会の録画データが手に入ってさ、参加者のその中で君は切りかかるキリト君と戦おうとすらせず、確かにアファシスはレアアイテムだけど、君が殺されたら手に入れられないだろう。それともあの時点でマスターとあの大会の中で君のあの行動だけが理解できなかった。もしよかったら理由を教えてくれないかな。彼も僕と同じところに興味を持ったのか。それで君は何て答えたんだい？君は理屈によらず動くことができるのか。失礼。まず大した知り合いでもない僕の質問に虚偽や誇張を加えることなく答えてくれた。君はいい人だ。マスター、ここにいたんですね。おっと、用事の途中だったのか。じゃあ僕は失礼するよ。また会える。SBC グロッケンの主な施設はこんなところよ。変なおじさんもいたけど面白いとこでしょ。他にもいろんなショップや情報屋がいたりするけど、その辺一周するだけでも結構歩いたわね。マスター、メールが来ました。 I was contacting him. He must have been from sending me my home address, which come over if you had time. Clearly, all the airlines are invited too. Of course, I'm still on this one, stop asking me to invite you over. We want to have everything. いいじゃない。早速行ってみようよ。Suck, I ain't doing that. Okay, I might. All depends on if he got weed. Hmm, if he got weed.お邪魔します。キリトさん、いらっしゃいますか？こんにちはです。いらっしゃい。道に迷わなかった？いや、ちょうどよかった。今みんな集まっているところでさ、この前の打ち上げではろくに紹介もできなかったから、改めて挨拶させてもらうよ。私はリズベット。GGO では武器の改造を専門的に扱ってるの。武器を改造したり強化するなら声かけてね。もちろん手数料はいただきますけど。ほう、手数料か。ぼったくられないよう気をつけるんだな。やあね、商人さんと違って私は職人なの。値段はいつも適正価格よ。私はリーファ、仲良くしてね。特技は空を飛ぶ速さなら誰にも負けないんだけど。
Look at him, ten eyes. 空を飛ぶ？あ、もしかして ALO？ そうそう、アルブヘイムオンラインっていうファンタジー系の VRMMO をやっていたの。そこではね、プレイヤーは妖精になって自由に空を飛べ。ティーファさんの気持ちわかります。今までは剣や魔法がめ、あ、私はシリカと言います。この子はピナ、私の相棒です。ピナちゃんってもしかして新規実装されたペットじゃないの？かなりレアなのにもう手に入れたなんてやるわね。あ、ピナは私と一緒にコンバートしてきた子なんです。でもいくらレアとは言ってもシリカみたいにペットと一緒に行動してる人なんてほとんど見かけない。ペットは戦闘に参加するわけじゃないし、 GGO だと戦闘にコストをかけたいってプレイヤーの方が多い。わかるぜ、リアルマネーが関わってくると。俺もこの銃弾で昼飯代だなとかついつい計算しちまうし。そうなのよ、レアドロップを狙い、同じレアものだったら GGO の。あとペットって何よりも費用がすごくかさむらしくって。完全、そういえばピナがいつもよりたくさんご、ピナもしかして、あの、私ピナのご飯代のために頑張りますから、いっぱい誘って。そしてこちらがシノンよ。特技は狙撃かな。よろしく。シノノンの狙撃の腕前はトップクラスよ。3000メートル先の標的に当てちゃうんだから。3000メートル？ありえない。普通はせいぜい。はい、これはプレイヤースキルで補正しないと不可能に近い行為ですね。あ、かわいい。こんな小さいアバターあるんだ。150センチくらいの女性型アバターがあるとは聞いていたけど。こんにちは、ユイです。この前パパとママと戦った方たちですね。パパ？ああ、ユイは俺とアスナの子供なんだ。こら、あまりリアルのことを聞いちゃマナー違反だよ。一応言っておくけど、まだおじさんと呼ばれる年ではないよ。ねえキリト君。そうだな、実はユイは外部からログインさせたザスカ、運営会社には内緒にしておいてほしい。驚きました。ああ、人間のように見えるけど、ステータスを見る限り GGO のプレイヤーと全く同じみたい。 GGO に連れていくためにアカウントを取ったんだよ。ちゃんと月々の接続料も払ってる。よくわかりませんが、そんなこともあるんですね。はい、アファシスさん、これから仲良くしてください。ユイちゃんとは以前プレイしたゲームで出会ってね。それからずっと私とキリト君の大事な子なの。そうなんだ、 AI って聞いて驚いたけど、キリトさんたちの家族なんだね。よろしくね、ユイちゃん。はい、よろしくお願いします。で、まあ俺とアスナは結婚しているんだ。あくまでも前のゲーム、それもシステム上の話だけどね。 GGO にも結婚システムがあればいいのに。まあ、そういうタイプのゲームではないような。おい、そろそろ俺たちも紹介してくれよ。おっと、忘れてたよ。キリト、しょっぱだから扱いひでえぞ。悪い悪い、
こっちの大きいのがエギル。ナイストゥーミーチュー。この前は急に武器を売ってくれと言ってしまって悪かったな。 UFG についてザスカーから発表があったのは知っているか。今後はレア武器として実装されるそうだ。俺も近いうちに手に入れてみせるからレクチャーしてくれよ。最後に出てくるのが主役ってもんだよな。俺の名前、このメンバーの要、頼れるお兄さん、ムードメーカー。ジジを女性プレイヤーの熱い視線を一身に集めるのがこの俺。ちなみに絶賛彼女募集中。あんたというやつ、ほんと、ひでえ。シノンさん、ここにいるのは、これでぜ、キリトさんのスコードロンの名前はなんていうの？スコードロンは作っていないんだ。狩りに行くときとか、必要に応じてパーティーを組んではいるけど。みんな付き合いの長い連中だから、スコードロンのシステムはあまり必要ないかな。なあ、今までいくつかのゲームを一緒にプレイしていたんだけど、剣や魔法のファンタジー系ゲームばかりだったんだ。だからガンゲーの GGO に興味があってさ、みんなも来るって言うからまとめてコンバートしてきたんだよ。でもキリト君はここでも剣を使っているけどね。銃だって使っているさ。サブウェポンだけど。はいはい。それよりまだ本題を言ってないよキリト君。まあそうだった。君は GGO に来て日も浅いだろ。よかったら俺たちがシステムやスキルについて説明するよ。この前のパーティーはとっても楽しかったから、気軽に話しかけてくれると嬉しい。よかったじゃない。 GGO は独自のシステムが多いから、いろいろ教えてもらいなよ。仲間は街にもいるから、見かけたら話しかけてみるといい。面白い。 They're not doing anything interesting. So this is a that was a quest. 俺は SBC グロッケンを案内するわ。ここは迷路みたいに複雑な場所もあるからな。 It always happens in these RPG, excuse me. 裏道から変なショップまで全部教えるぜ。あ、ごめんね、私がもう案内しちゃった。変なショップはし、参ったな。あ、カジノにでも遊びに行くか。この間、あるゲーム、キリトくん。あ、わかったよ。場所の案内だけしたけど。じゃあ総督府の端末た、よし決まりだ。 I think they showed me the terminals already. Screw it. この総督府ではクエストの受注ができるクエストオーダーターミナルや、今まで受付はターミナル相手で弾けなかったんだけど、大型アップデート以降はアバシスが配置されるようになったんだ。会話できるアバシスが入ったおかげで使用の確認はしやすくなったよ。
じゃあまずはあそこにある受付では共闘クエストを受けることができるんだ。パーティーを組んで強敵と戦うクエストなんかがあるな。そんなに緊張するなって。俺でよければ一緒に行くから。あっちのターミナルではクエストの受注もできるし、武器や弾薬を購入することもできるな。俺は貢献使いだからあまり困ったことはないけど、玉切れには気をつけろよ。あのアファシスに話しかけると自分の賞金ランキングを押し、探索フィールドに出てバトルをすると成果に応じて賞金がもらえるんだ。賞金は SBC グロッケンに戻るときに生産されるからな。賞金ランキングを上げるといろいろと得点があるらしいな。モンスターを倒したりアイテムを取得したら、積極的にって言っても普通に話しかければいいからな。クラインみたいに口説きにかかる必要はない。俺の仲間も同じことを言ってたよ。でもクラインのことだ。もしかしたら何か起こるかもしれないぜ。総督府の基本的な機能はこんなところかな。もうちょうどシノンたちが来ているな。シノンたちいろいろ質問をしてくれれば喜ぶと思うよ。みんな君のために準備していたんだ。Okay, so we got some PvP. Okay, cool. Online PvP quest. They really do a lot of talking. I know they need to see people to game, but they need to find more efficient ways to do it.Besides having so many dialogue moments, that like you already burnt out by the time you get to the point you would even want to bother with this. Nene! Konnichiwa!説明するよ。She gotta listen to. Konnichiwa. So, a lot of talking, bro. Dang. Wakatta. Setsume suru wa. Marks PvP. As a PvP squadron, you can accept hunting quests.Where you pursue a specific player target known as otherwise as a mark. These marks won't necessarily appear in the game world alone and may sometimes also have friends with them just waiting to ambush you. As such, marks should only be pursued once you feel sufficiently prepared to fight them. Like with normal quests, you and your squad will receive rewards for successfully taking marks down, so it is well worth pursuing them when possible.嬉しいよ。
おい、ストレア、離れろって。いいじゃない、キリト大好き。ストレア、他に人がいるんだし、落ち着いて。仲良しなのはいいことだよ。でも、アスナに見られたらまずいん。勘弁してくれよ、ユギ。キリト君はどうしたの？私たち…なあ、前に話しただろ。この人がアファシスを手に入れたプレイヤーさ。あ、キリトの目の前でお宝をゲットした人ね。トレジャーハンターをやっているわ。アファシスのタイプ X も狙っているんだけど、難易度高くて。私はとってもレアですから。こんにちは、私はストレア。キリトの友達なら大歓迎。なんか君とはこの前のアスナのパーティーで会ったよね。ねえ、君って変わった銃を持ってるね。どんな能力？ユウキちゃんったら、狩りに行ったばかりじゃない。あ、ちょっとリアルの用事が忙しくて、ログイン率は低めなんだけど、見かけキリト君やアスナちゃんから新しい友達ができたって話を聞いていてね。うんうん、そうなの。だから困ったこととかあったら何でも聞いて。お姉さんが優しく教えてあげる。ユウキたちも君のパーティーに参加した。きっとこれからの戦闘や探索に役に立つから。お姉さんの連絡先を教えてください。申し訳ございません、ご要望にはお答えできません。 This dude is trying. そこをなんとか。いらっしゃいませ。き釣れないぜ。だがそこが。申し訳ございません、ご要望。ブラインは一体何をしているのでしょう。ねえ、ここは見なかったふりをして帰った方がいいかも。な、お姉さんたち来てたのか。なんだよ。話しかけるタイミングが難しかったのです。すごく。まあ、お子様のお姉たちにはわからないだろうな。なんていうかよ、 NPC を口説くのが大人なの？そんなのできるわけないじゃない。何言ってんだおめえ。1000回やったらイベント起きるかもしれねえじゃねえか。1000回。だろ？分かってるな。俺が教えるのはアファシスについてだ。アファシスの正式名称はアファシステム。アファはアーティフィシャルファイナンシャルアド、直訳すると、プレイヤーの財産やアイテム管理を補助する AI って設定らしいぜ。受付のお姉さんに500回聞いたから完璧に覚えたぜ。もう500回も挑戦してたんだ。そんでアファシスにはタイプっていうのがあってよ。お前さんのアファシス、実はか。私はタイプ X ですから、とてもレアで利口なのです。まあ一般にはそういう噂だぜ。でタイプ A はレンタルが可能なタイプだ。アファシスが必須のクエストも出るって話だから、そのフォローだろうな。そんで最後がタイプ B だ。機能限定型で各施設の受付とかをやってる、このお姉さんみたいにな。機能限定型だから当然連絡先なんか教えてくれないわね。いや、俺は信じてるぜ。1000回目の奇跡よ。ん？なんでこんなにやる気出してるんだって？いえ、アファシスってクールビューティーな美人が多くってよ。ついな。でもおめえさんのアファシスはどっちかっていうと面白系だよな。なんつうかアファシスっていうより。失礼な。私だってクールビューティーですよ。
Okay, I don't even know where they at, but we'll find them. Funny we gotta do all this just to get where we need to go. Even brought Premier with her. Dang. Ah, Premier, じゃないか。こんにちは。私の名前はクレハ。よろしく。はじめまして。私はプレミアと申します。キリト。仲間とは親友や本妻、愛人より上で。待て待てプレミア。頼むからそんな目で見ないでくれ。この子はな、AI なんだよ。ユイと同じというか。前にやっていたゲームの NPC？ そんなの他のゲームにどうやって連れて。法律違反もマナー違反も何もしてないぞ。そのゲームオリジンの開発者に知り合いがいて、ユイをプレイヤーとして GGO に連れていく話をしたら、自分もプレミ、そうです、キリトと一緒にいたいという願いを叶えてもらいます。その辺は全てノーコメントだ。頼むから真顔で聞かないでくれよ。あえて深くは聞かないどいてあげるけど、要はプレ、その表現については大筋というわけで、プレミアも普通のプレイヤーとして自由に行動したり戦闘もでき。そういえばプレミア、今日は何をしていたんだい？お散歩をしていました。オリジンとは違った雰囲気で面白いです。もっと外にも出てみたいです。パーティーを組む際は呼んでください。はい、私もぜひ仲間の。となります。お疲れ様でした。説明します。Okay, so where is this district, right?